ke sini. أشهد أن محمدا رسول الله. رب زدنا علما. Sampingnya puskesmas, belok, kemudian tembus di Talasa, salah, Pak, tapi kembali lagi ke sini. Pastikan dia pakai baris. Mau difoto, Ber? Iya, aduh. Selma duluan.